23 November srang salni sanja jorao Udaipur Maharani Twihorsing kamini Kwtal Pohor Club ni achaima salno rwksawi club baino luajijak Kwtal Mukto Moncho o phekmungno twiwi hojak khlaimung panda songchajakha. A pandao manjak phaikha Kwtal Pohor Club ni President borom gwnang Purno Sadhan Jamatia, Secretary borom gwnang Sadhan Bhakta Jamatia no khobwi teibo kubun club ni adongrok. Sati kaisa mwchang lainai hwnwi mwchang laijakmani. Oro jagao tei kaisa chini uansukmani tongo. Elakano twiwi bai khe bo tisanai. O elakani somosyano chini atta club chini Marandi Moyalo tongmani bagwi bo bai kheno ek khaiwi salsa salsa o elakano chwrairokno chwng saroni bagwi chini somai tangjak tongo. O somaino jotoni thani o chwng pirwani bagwi kha chaitogwi tongo. Tamani bagwi chwng aswk ma chaitoklang hwnmale. Chini elakao school o je jagao chwng report khaiwi, report mano, master rokni thani o chwng report mano. Tei master rokbo chwngno ringhogo, hai hai wng tongbailangha, school phaiya. Bishes khe class 9, class 10 rokni bagwino master rokbo chwngno chaitokho. Aswk class ni aswk jona phaiya thik mote school o hwnwi. Tamoni bagwi chwngno khe bo aswk saho, tei nobo sahoya. Haini bagwino phaidi chwng kwrak khe rwnglaini bagwino chini atta club ni joto sodosyo tongnairok ba president secretary tongnairokno nirok phaijala hwnkhe oro chwng bai jogajog phaidi hwnwi chwng nirokni thani o bar bar no request khaigo tei biri hojao. Chini o elakao buini sai chwng tola ma tongmani karon kheno bobo tongo. Buini elakao nahoi naikhelai khela dulani chini saini kwbangma kuchuk thangjak. Lekha porao naikhebo chini saini kuchuk kwbangma bui thangjak. Bono naharwino chwng elakano chwng saromaya phano khelani agok rwnai, lekhani agok rwni bagwi chwng tini Kwtal Pohor Club birthday ni dino joto baino miligwi samung tangnani bagwi chwng salainani bagwi ang jotono koigo. Tei chini oro hachal saphani phaigwi kwchangno kwchang hwnya phai hwnwi phaigwi sok phaijakrok jotono no ang khani hamjakma tei ani khani khulumung rwui ani kisasa kok samani no orono pairwjakha, jotono no khulumbaikha. Chini 35 year, 37, sorry, 37 year. Chini 23 November jara semani bisini, 2022 bisini jara calendar manjak borok saimannai. 23 November hwnkha hwnkhe chini Kwtal Pohor Club registration mamani sal. Nirok oro jagao proshno khai mano. Ageo chwng 5 January, 5 January o age din palaimani. Bono chwng sewi nai 23 o tani ma phaibaikha. 23 o phaimani karon no hai, 5 hwnkhe no chwng chini oro para bisingo koyek jonono twiwi nai committee songchajakmani nije nije kom khalaimani. Boni pore chwng 23 November o hwnkhe chini sorkari bai register rwjakmani ebong sorkari recognize. Haini bagwi naino chwng sorkar bai bo je hwnjakmani 23 tarikh o no khaidi hwnwi nai. Ono twi chwng tini 23 November, haini bagwi chwng tini KB Club achaimani salno sal palaiwi ebong chati kwthar muchungjagwi. A jagao kisisa sani muchugo. Tinini program uansuknai hwnkhe belai kotor, belai kirima swngsa, belai lachima swngsa. Ang a jagao no koini muchungnai, jara tini oro audience phainai, tei naini muchungnai, khwnani muchungnai, tei oro rwchani muchungnai, mwsani muchungnai, jotoni bagwi rwjaknai somoi. Kintu bisri babe ya shrinkhola madhyome no chwng ma cholelainai, niyom niti moddhe no chwng ma tonglainai. Puila o chini kotor discipline, discipline manwi ma cholelainai, jotoni thani onurod. Tei kaisa sani muchugo, jara chwrai, chwrai khonai, school thangnai, porenai, tongnai. Tak phano chini oro kaha khobor bo tongo. Toma se onai lachima sengsa school rokni khobor rok bo chini oro kwbangma no background ni khobor tongo. Khe bo rokno chwng katai tisa rwani bagwi chwng tini atta club no bo invite khaijak. Atta club no twiwi chwng jar jarni area no kaham khe naisugwi nai chini next generation no tisai tobowani bagwi tini ringmani. Bwswk jora bo success wngnai nokni mokol baithang no nuk manai. Tini chwng tei srasa ni bisingo chwng chini Maharani area no twiwi nai committee hai hai khajak phinai tini ni salo no. Hinkhe chwng sudu sudu chwrairokno kaisa hwnwi wngya, abo chini theke se borok rwngo. Hinkhe chwng oro jagao twma khaithai, abo to nichoino apne song sai mano. Hinkhe chwng o jorao thangnai phuru bo sable, buile talo thangwi se chondro groho thangwi se, chwng to kaisa prithibi groho tongle. Buile chondro groho thangwi se, oro chwng tongma nai de tongma ya de, nitrogen poriman bwswk, oxygen poriman bwswk, carbon dioxide poriman bwswk hai hwnwi nai. Rwtawi tongwi chwng prithibi groho tongliya hai hwnwi nai. Talo se jaga paisa paisa. O somoi se chwng khe twma drugs no twiwi se taboksa se bwtwi nungjadi kuarni twi no taboksa se o tongmung se sarelaiya kho. Chwrairokno to dure thaksi chini obhibhabok rokni kaba sabwsa Hindu dormo Sonaton khaikha hwnkhe chwng kok nung bwngya fighting field bwngya hai hwnwi na. Chwng abo kintu abono ma buchilainai jara obhibhabok rok. Sabwsa Sonaton hwnkhe chok nungya hwnkhe hoda okra maya hai hwnwi nai. Chini borom gwnang sorgiyo Ashwatthama Jamatia je somoyo bo 97 theke 2000 jora Tripura rajyoni ugroponthi domon khaiyani bagwi je boni pore okra wngnai Nobo Kishore Jamatia jiboni chok khasa sano nungya, kintu hoda okra bo bwswk bosor masa kha, 5 bosor ya, bo khe 10 bosor se masa. Swba bwsa Sonaton khe chok ma nungnai fighting ma philnai hai hwnwi nai. Kintu chini obhibhabok rokni choritro chaya, 12 mase 13 parbon hwnmani. Chini 12 mase 50 parbon. Bai bai khe jaiti malai bo ma nunglai sinai, tero thangwi bo ma nunglai sinai, kwthwi thangwi bo ma nunglai sinai, panda thang bo ma nunglai sinai, birthday thang bo ma nunglai sinai, mai tang bai bo ma nunglai sinai, mai bor bai bo ma nunglai sinai. Mai nak bai bo ma nunglai sinai hinkhe swbano rwng, swbano swrwng, chwngno swrwngo, chwngno jara obhibhabok tongnai rokno. Hinkhe o jinisno jotokhon porjonto chwng komeya sak, chwraino mungsano humaya.